makan guys, mau dicarikan ikan. Ini burung mulainya lepas guys dari sangkar kan, itu sangkarnya. Itu kembali lagi kan, karena yang ini dari kecil kami pelihara, kami sayang burung bangau. Burung yang berbahaya sih. Dia minta maaf. Kita baru makan. Masih agak takut guys, karena dulu dia ini sebelum lepas sangat ganas guys, matuk, takut mata tuh dia. Bentar, mau ambilin. Sini sini. Takut guys, gue megang guys, takutnya tuh nah. Alam liar memang burung ini agak liar, tapi ini semenjak dari kecil gue pelihara. Burung sudah mengerti, bahkan perhatian harapan kami memang begitu dari dulu. Burung kan ada kesehatan tapi balik lagi kita aja memang dari awal sih aku tuh hobi melihara burung ataupun hewan, karena menurutku hewan itu unik lah kalau sampai dia tuh menurut apa kata kita.
Ini sudah dilepas ke liar kembalikan. Tutupnya dulu. Coba tebak, siapa yang tahu nama burung? Burungnya main nyosor saja guys, karena lapar, tapi udah diberi makan tadi guys. Lumayan lah buat biarkan. Burung bangau yang nurut. Udah besar guys, udah bisa terbang. Cukup kan 10 menit upload. Tuh, dekat lagi, aku nggak berani coy. Ini udah agak kenyang deh, sudah aku kasih. Takut nih guys. Takut nih guys. Takut matuk guys. Ini agak liar masih sih. Masih berkembang. Dan burungnya udah selesai cari makan. Like, komen, subscribe untuk yang mau menyaksikan video ini lebih lanjut. Oke guys, sampai di sini. Bye.